Kua hoki anō te waka hourua o Ngahiraka Mai Tawhiti ki Tauranga Moana whai muri iho i te terenga atu ki Hāmoa hoki mai anō ki Aotearoa. Nā, ka hono atu tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki a Mārena Mane ināianei kei tōna taha tētahi o ngā kaumoana o te waka a Hinerapa Rupuha. Kei a kōrua te wā. Kia ora rā Scotty, āe kei Tauranga Moana ahau, ā, e heke ana te ua. Hoi anō, i heke te ua i tā rātou whakatere ki Hāmoa, ana, kua hoki mai, e heke ana hoki te ua. He tohu o te aroha. Hoi anō, taku manuhiri, ko Hine Rapa tēnei, nō reira, mihi nui ana ki a koe e hoa. Kia ora, tēnā koe, otirā, tēnā koutou e mātangi mai nei. Hoi anō, ā, taku pātai tuatahi, ā, e pēhea ana ō kare ā-roto te hoki mai ki te kāinga kua marama koe e ngaro ana? Āe, kāre anō kia tau, ā, kāre anō ngā waewae kia tau ki te whenua, ā, ki te rongo tonu i, i te mea ko te mauri, engari ko taku tinana kei te waka tonu, ā, i tēnei wā nei ko ngā whakaaro kei tērā ao, ā, kāre anō kia. Aro nui ki ngā āhuatanga i te whenua, nā reira, kua wāhi rongo au i ētahi tūāhuatanga e pupū ana i te kāinga engari ko taku katoa i tēnei wā nei kei te moana tonu, kei te rangi tonu. Ka pai, hoi anō, tēnā, he aha ngā wero nui i a koe i te moana, tētahi o ngā wero nui pea? Ko tētahi o ngā wero nui, ko te whakatau anō i ōku anō kare ā-roto, i ōku anō whakaaro. I ētahi wā, ko te āwhā nui ki a au, ehara i te mea ko te taiao, engari ko te tangata kē. Nā, i ētahi wā, kāre pea te ngākau, te puku rānei e tau ana, nā reira ko te āta whakahaere i a au anō, otirā i a mātou, ā, e tau ai mātou ki runga i te waka i te mea he iti te wāhi ki a mātou. Nā, mehemea he, he raru e pupū ana i waenganui i a mātou, me āta whakatau, ā, ki te kore he mōrearea. Nā reira, kua rongo mātou, ā, i te aroha nui me te whītiki tauatanga i waenganui i a mātou i tērā āhuatanga, Ana, ā, kua hoki ora mai mātou katoa. He aha tētahi mea he tino hirahira i a koe i te moana? Kāre, kāre kore i kitea koe i ngā tohora, ngā manu, ā, i runga i te moana. Āe, tētahi mea hirahira. Ko tētahi o ngā mea hirahira ko te rongo i te taiao, ko te rongo i ngā atua, āe, ko ngā manu i, i. Te whenua, pēnei ana tātou te tangata ko tātou te atua. Ko tātou ngā atua o te ao. Engari kia puta atu koe ki te moana, ā, ko ngā manu i ārahi i a mātou ki ngā moutere, ā, ko ngā tohorā i ārahi i a mātou ki ngā moutere, ā, ka mutu, ki te whakaae, ā, tāwhiri kia wehe koe, āna, kua wātea kia wehe. Ki te kore, ā, me, me āta noho puku. ā, kia rite rā anō ngā atua. Nā reira, ko te noho i roto i te mātotorutanga o ngā atua, ā, kāre e rongo tērā āhuatanga, ā, i konei i te whenua. Nā reira, i tō hokinga mai ki te kāinga, ka tau ō waewae ki te whenua, te kite i te iwi, ngā iwi o Tauranga Moana, i tō ake whānau, i pēhea ō whakaaro? Ā, i tangi te ngākau, tangi pai, ā, I roa te noho atu ki te moana, engari ka hoki mai ki te kāinga, ka rongo i taku māngari nui, i te aroha nui kua, kua rangona e mātou i te rangi nei, ā, i te mahi a te tangata, i tae mai ki te taituara i a mātou, ki te mihi mai ki a mātou, ā, ka mutu nā rātou tēnei kaupapa, ehara i a mātou, ā, nā reira, ā. Tētahi pātai whakamutunga, he aha kei tua? He, he whakarite ana koutou kia haere ki tētahi atu wāhi pea? Āe, e toru tau e tū mai nei, 2028, ka whakatika i tō mātou waka kia mihi atu ki te moutere nāna tō mātou tohunga a Mau Pialu i whakatipu. Nā reira, 2028 ka haere atu. A nga hiraka mai tawhiti ki Satawa. Satawa. A rawe no mihi nui ana ki a koe. Nau mai hoki mai ki te kai. Tena koe. Hoki ana ki a koe Scotty.